Dorn caux Singx Lingh. Tov Tin-Hungh daaih sou Ziouv gunv yie mbuo ih hmuangx nyei jauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonx, hmuangx doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc hnyouv juangc baengh yaac caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. Baengh orn ndorm yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei fai? A'hneiv nyei buatc hmien mueic njang nyei buatc camv dauh nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih hnangv nor aengx duqv uix buangh yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Ndau wuov, da'yietv gorngv taux laengz zingh nyei zipv orqc, wuov Yunh Ninh youz haiz orqc. Nor tov Yunh Ninh youz faaux daaih gorngv deix taux nyanc hopv nyei jauv, taux wuov laengz zingh nyei zipv orqc. Laengz zingh oc, mbuo aengx duqv juangc jienv ceng Tin-Hungh ih ndorm, mv baac yie lengc jeiv yie gorngv deix taux mbuo duqv haiz nyei haic bieqc. Mbuo duqv yietc i hnyangx laanh norm baengc daaih mbuo mv duqv mbenc hnaangx yiem naaiv leiz-baaix dorngh oc. Liuz nor, ih hnyangx naaiv benx daauh nzunc bun mbuo mbenc mbuo nyei laengz zingh zipv. Yietc nyungc se weic mbuo zoux nziouv deix liuz tormh mbuo yaac mv maaih ziangh hoc bieqc haaix norm nor, genv gorx duqv norm hnoi mbuo zoux nziouv nyei weic yaac weic ninh mbuo caux jienv, ninh mbuo caux jienv mbuo juangc jienv maaih norm laengz zingh zipv. Mv baac oix tov mienh muoz-doic mbuo corc ziex yiem jienv norm baengc nyei qangx nyei, mbuo corc oix zuqc laanh simv laanh, doix zuqc mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc naaic, mbuo ganh simv oc, mbuo ganh meih simv yie, simv meih, simv saa deix liuz bun mbuo safety nyei jauv mbuo zoux bun mbuo ganh mv maaih haaix nyungc bun mbuo nyauv, mbuo mv gunv mbuo mbenc hnaangx hnangv nor, mv baac Tin-Hungh beu jienv mbuo, mv baac mbuo ganh oix zuqc zoux mbuo buonc nyei. Liuz simv deix doic, caengx dangx nyei jauv, yaac oix zoux daaih cing nyei, longc mv longc mienh camv mbu'ziex zoqc nyei yiem wuov caengx dangx. Liuz ninh mbuo mv nangc ba'laqc crowded oc, liuz mbuo haih simv doic nor. Wuov zorng dieh wuov deix yaac aav dangh zoux baac leiz-baaix ndau wuov maaih i buo biei dauh mv bei lorqc, m'sieqv dorn ninh mbuo zorng dieh. Mbuo zuqc baeng m'jangc dorn deix mv gaengh huaang nzuonx nor, yiem njiec baeng dieh bun ninh mbuo an jienv dieh liuz bun ninh mbuo zorng jienv dieh norm leiz-baaix mbuo duqv longc oc. Liuz tov mienh muoz-doic mbuo yaac mv zoux nyanc hnaangx daaih duqv yietc i hnyangx, tov yietc zungv dongh hnyouv nyei oc. Liuz juangc jienv daaih norm hnoi laengz zingh hnangv meih wuov meih gorngv nor, mbuo maaih haaix nyungc oix gorngv zingh ginx nor, yietc njiec jienv mbuox. Liuz taux norm hnoi mbuo duqv qangx gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh hnangv nor oc. Ndau wuov nyei taux naaic laengz zingh zipv nyei hnoi naaic, mbuo maaih ziangh hoc laengz zingh wuov tormh mbuo i hmuangv ninh mbuo daaih caux mbuo yiem naaiv yietc douc ninh mbuo oix nzuonx Janx-Taiv deic-bung mingh yiem haav. Liuz aeqv, tormh yaac duqv tengx mbuo dorh fu'jueiv mienh lunx mienh njaaux Ging-Sou daaih ziex hnyangx orqc. Liuz naaiv mbuo oix maaih dapc zieqc nyei jauv bun ninh mbuo. Liuz meih mbuo jiu-baang doic yietc zungv dongh meih mbuo haiz maaih hnyouv oix fongc horc, lengc jeiv nyei fongc horc bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo tengx jiex meih mbuo nyei fu'jueiv, lengc jeiv meih mbuo maaih zingh nyeic oix bun ninh mbuo yaac duqv nyei oc. Ndau wuov jiu-baang maaih jiu-baang nyei, yietc zuangx jiu-baang nyei fongc horc nyei jauv bun ninh mbuo, mv baac mbuo yietc buonc haaix dauh haiz buangv hnyouv buangv fim oix fongc horc deix bun ninh mbuo nor, mbuo ganh bun ninh mbuo. Liuz, laengz zingh mbuo, ninh mbuo haaix dauh zorng leiz-baaix dorngh nyei mienh nor, ih ndorm taux daaih buatc nzueic gau naaiv. Yie daauh nzunc nyei buatc hnangv nor, gengh douh wuov lai-coix lorz haaix daaih an jienv mv zeiz la'guaih miev oc. Za'gengh longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Nyei hnoi Brian gorngv taux ninh mbuo siou wuov lui-jorm wuov oc, ga'ndiev buatc an jienv faang, wuov zeiv-faang yiem mbuo nyei jauv, ga'ndiev nzangc wuov meih mbuo maaih dongh longx nyei mbuo mv zuqv oc. Yie hnamv daaih mbuo yietc zungv maaih nyei, maaih ziex dauh taux wuov spring wuov, naaiv spring cleaning oc. Taux mbuo fioux mbuo nyei garage fai fioux biauv wuov, nzaaux daaih zungv maiv dorngx an wuov. Naaiv dongh mbuo longx nyei mv zuqv wuov deix dorh daaih fongc horc bun ninh mbuo dorh mingh bun, dongh ninh mbuo janx maaih qiemx longc nyei wuov deix oc. Fai meih mbuo haiz buangv hnyouv buangv eix zong fim nyei oix cuotv nyaanh, naaiv mv dungx bun nyaanh mv baac dorh deix nyaanh mingh maaiz lui-jorm daaih dorh daaih bun ninh mbuo, fongc horc bun ninh mbuo, ninh mbuo dorh mingh bun dongh deix janx. Naaiv gauh camv nor ninh mbuo janx mienh yaac mv hiuv oc, dongh ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo bieqc loh fai ninh mbuo ziangh hoc ziangx aqv, ninh mbuo cuotv daaih nor ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor aengx jiez gorn nzunc yiem ninh mbuo ziangh maengc. Naaic Brian mbuo ninh mbuo zoux gong nyei naaic tengx dongh m'guan mienh aengx jiex nzunc gorn, mbuo hnamv daaih haih tengx duqv ninh mbuo longx nyei, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, bun mbuo maaih nyei ih zanc hnangv nor oc. Liuz, aengx maaih haaix nyungc zunh doz nyei jauv fai? Jiex mbuo mv maaih. Maaih nor mbuo daux gaux koi norm ziangh hoc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv, mv gunv ih jaax hnoi maaih norm baengc za'gengh buangv naaiv lungh ndiev nzengc, hiuang orqv haic, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih wangc siangx maaih baengh orn nyei, bun yie mbuo jiu-baang doic maaih wangc siangx maaih baengh orn nyei daaih taux naaiv daaih baaix zaangc Ziouv. Ziouv, ih ndorm yie mbuo oix fungx yie mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, fungx yie mbuo nyei sin-qiex, fungx yie mbuo nyei qaqv, fungx yie mbuo nyei cong-mengh, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo maaih nzieqc nzingc hnyouv za'gengh muangx haiz Ziouv nyei doz, Ziouv njaaux yie mbuo nyei doz bun yie mbuo ziangh maengc daaih maiv maaih dorngx guaix, maiv maaih dorngx nqemh nyungc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv bun yie mbuo ih zanc norm ziangh hoc za'gengh ziepc zuoqv nyei guv jienv baaix zaangc Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tipv joux leiz youz gorngv nyei waac oc. Wuov lui-siouv mbuo daaih daaih bun ga'ndiev ninh mbuo, ninh mbuo shelter wuov naaic, mv dungx bun fu'jueiv nyei size oc, domh mienh nyei size. Hnangv yie ganh yie mv hiuv, mv baac yie tov mingh naaic loz linh nor, ninh gorngv ninh mbuo mv maaih fu'jueiv naaic, domh mienh hnangv nor. Mv zeiz nor yie hnoi zungv gaav deix lorz fu'jueiv nyei bun ninh mbuo mi'aqv. Caux wuov jauv joux waac gorngv ih ndorm mbuo oix bun jiu-baang yietc zungv duqv hiuv wuov Taenx Hinv yie mbuo heuc muoc naaic fai orqc? Nyei hnoi meih gorngv naaiv heuc muoc. Liuz naaiv ninh wuov nziex maaih deix duqv hiuv, maaih deix duqv hiuv tov wuov muoc souv jiez sin bun mienh camv buatc oc. Ninh se wuov ih zanc daaih benx mbuo nyei jiu-baang nyei member, bieqc daaih benx mbuo nyei jiu-baang member oc. Naaic mbuo zipv ninh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv gengh longx haic bun mbuo, bun mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz aengx duqv Tin-Hungh nyei beu goux mbuo maaih baengh orn nyei nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc ninh. Aengx jangx taux last week Steve gorngv mbuo daaih taux mbuo nyiemc mbuo ganh se zuiz-mienh fai mbuo ceng-hlo saauv mbuo ganh longx nyei jauv bun Tin-Hungh muangx fai, bun mbuo bieqc daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh longc nzengc hnyouv. Hnangv naaic mbuo souv jiez sin oc, weic taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc. Yie oix ceng leiz nqox. Hnamv jienv nyei nzauh dongh huingx gorn yie mbuo, bun yie mingh taux Ziouv nyei singx dingh. Tov Ziouv nyei hnamv tiuv yie nyei ziangh maengc, duqv zipv zien baengh orn yiem tin-dorngh daaih. Tov bun lungh ndiev mienh dauh dauh daaih gamh nziex, mbuo zaangc Ziouv daux gaux kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mv zeiz caux bouc daaih oc. Mbuo hnamv daaih dauh dauh hiuv duqv gorngv mbuo se Giduc mienh. Tin-Hungh bun mbuo benx lengc jeiv haic nyei guanh, mbuo cingx daaih oix daaih juangc jienv mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Aengx jiex mingh mbuo aengx juangc jienv baaux nzung Korv-Lienh Yie Wuov Dauh Zaangc Diex oc. Korv-lienh yie wuov dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei singx dingh, gueic jiex ndau yaac suonv hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, yie bungx hnyouv Ziouv nyei hnamv hnangv. Tov Ziouv dorh yie dongh buangh kouv naanc. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh gengh bungx hnyouv Ziouv, nyungc-nyungc zoux Ziouv, weic Ziouv ganh nyei mbuox. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yie tov ceng Ziouv gengh o haic. Korv-lienh yie wuov dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei singx dingh, gueic jiex ndau yaac suonv hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, yie bungx hnyouv Ziouv nyei hatc maaz. Tov Ziouv dorh yie dongh buangh kouv naanc. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh gengh bungx hnyouv Ziouv, nyungc-nyungc zoux Ziouv, weic Ziouv ganh nyei mbuox. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yie tov ceng Ziouv gengh o haic. Bun mbuo zueiz njiec duqv oc, bun mbuo mbenc mbuo hnyouv weic fongc horc liuz mbuo tov Saan tengx mbuo daux gaux mbenc mbuo hnyouv. Mbuo daux gaux oc. Mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih, taaih meih, Ziouv meih goux yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz-doic, duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc nyauv nyei ziex nyungc baengc, nyei ziex nyungc baengc, mv baac yie mbuo duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn weic Ziouv bun meih nyei Singx Lingh ziux goux yie mbuo yietc zungv dauh dauh. Ih zanc yie mbuo yaac oix fongc horc nzuonx dongh yie mbuo horpc zuqc bun nzuonx bun Ziouv nyei buonc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix loc njiec bun yie mbuo yietc zungv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, meih zungv zeix bun yie mbuo. Mv baac yie mbuo horpc zuqc fungx nzuonx nyei, ih zanc yie mbuo yaac oix tov fungx nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac bun yie mbuo haih dorh mv deix zinh nyaanh mingh longc deix mingh ndau wuov ceix Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc jangv jienv faaux nyei oc. Zanc yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zaangc Diex aac, yie gengh ceng meih nyei mbuox oc, longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh buoqc zaangc. Zaangc Diex aac, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh buoqc zaangc meih. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo zuqc jiu-baang, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo zuqc jiu-baang, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex aac, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc weic hnamv meih. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo zuqc jiu-baang, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo zuqc jiu-baang, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Bun mbuo aengx souv jiez sin juangc jienv baaux nqa'haav laai diuh orqc. Horpc fai kungx Ziouv ganh ndaam ziepc nzaangc jaax. Naaic se naaic taux mbuo ganh orqc, mv baac mbuox bun mbuo, mbuox mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv baac horpc zuqc maaih diuh yaac benx mbuo nyei nyungc orqc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, ninh siev ninh ganh weic mbuo. Horpc fai Ziouv ganh ndaam ziepc nzaangc jaax, baamh mienh maiv zuqc ndaam fai. zaah mangc mbuo ganh, ndaangc mbuo zipv singx hnaangx orqc. Baengh orn ndorm orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov jiu-baang doic, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, mbuo yietc zungv yaac duqv Tin-Hungh nyei baengh orn nyei. Laengz zingh camv haic. Ih hnoi se ndau wuov taux mbuo jangx taux Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx wuov, mbuo oix jiez gorn nyanc singx hnaangx ndaangc. Liuz aeqv, mbuo muangx Ging-Sou miuc-douc orqc. Hnoi ih hnoi mbuo doqc ndau wuov deix ndau wuov mbuo nyanc singx hnaangx nyei Ging-Sou. Mbuo haaix zanc gauh camv jiex mbuo doqc naaiv Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 mingh taux 25 yiemc, wuov yiemc Ging-Sou wuov, bun mbuo maiv haih la'kuqv yaac bun mbuo oix zuqc hiuv taux hnangv haaix nor nyanc singx hnaangx orqc. Ging-Sou gorngv, hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Naaiv se Baulo ninh duqv zipv Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Ziouv Yesu jiu bun ninh, ninh aengx jiu bun mbuo. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei ndau wuov siouc kouv weic mbuo. Ninh mv dorngc haaix nyungc zuiz. Ninh mv gorngv dorngc haaix dauh, ninh mv gorngv nzieqc zuiz haaix dauh, mv baac ninh oix zuqc yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, zuqc nyaiv, zuqc mienh saauc yaiv ninh. Ninh yaac ndau wuov yiem ziepc nzaangc jaax oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv njiec daaih zuoqc mbuo yiem wuov zuiz cuotv daaih. Hnangv nor mbuo cingx daaih ndau wuov duqv njoux orqc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo, bun mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, bun Ziouv Yesu njiec daaih daic div mbuo, mbuo cingx daaih duqv caux Tin-Hungh zoux horpc. Naaiv se ninh nyei eix leiz se mingh taux nyanc singx hnaangx se weic Yesu siouc kouv weic mbuo. Ninh liouc ninh nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo wuov, mbuo nyanc singx hnaangx weic naaic. Hnangv nor naaic gorngv haaix dauh mv hiuv duqv Ziouv Yesu, yaac ndau wuov naaiv guaih nyanc yaac nyanc mv duqv. Oix zuqc hiuv, oix zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo, mbuo cingx daaih haih zipv duqv mv norm zaanv, cingx daaih haih nyanc mv donx hnaangx naaiv. Naaiv se longc jienv bun taux mbuo, mv zeiz nyanc liuz zorc mbuo nyei baengc fai zoux haaix nyungc. Mbuo nyanc jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo. Hnangv nor ndau wuov, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, 23 yiemc naaiv, weic zuqc Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih, yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Jangx jienv oc, ninh weic mbuo oc, ninh mv zeiz weic ninh ganh, ninh weic mbuo. Hnangv nor se daaih mbuo zuqc jangx jienv, jangx jienv yie nor ninh gorngv. 25 yiemc, nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Mbuo hiuv duqv zaanv yaac Ziouv Yesu, mbuo hopv deix wuom naaic weic Ziouv Yesu nyei nziaamv, yaac weic jangx taux Ziouv Yesu liouc nyei nziaamv. Njuov yaac Ziouv Yesu nyei sin, ninh weic mbuo, ninh dorh ninh nyei sin mingh laanh laanh zanc zanc nyei yiem wuov bun mienh camv saauc nyei ninh, ninh yaac oix zuqc diev deix kouv naanc, diev deix nyaiv nyei jauv oc. 26 yiemc, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv Yesu daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Hnangv nor naaic mbuo nyanc mv douz hnaangx naaiv, mbuo mv zeiz nyanc liuz ih hnoi nyanc liuz mv douz hnaangx hnangv. Mbuo jiex liuz mbuo mv nyanc, mbuo zuqc nyanc zanc-zanc oix zuqc jangx jienv. Mbuo hiuv duqv norm baav jiu-baang naaic ninh mbuo norm-norm leiz-baaix ninh mbuo nyanc. Mv baac mbuo nyei mbuo dingc daaih yietc hlaax nyieqc mbuo nyanc nzunc, jangx taux Ziouv Yesu se longc daauh norm, yietc hlaax nyieqc daauh norm leiz-baaix wuov, mbuo nyanc douz hnaangx, bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv taux mbuo nyei jiu-baang mbuo hnangv nor, wuov nyanc daauh norm leiz-baaix mbuo nyanc hnangv nor oc. Mv daan mbuo nyei jiu-baang hnangv mbuo nor yaac camv nyei, zungv nziex gauh camv hnangv nor. Hnangv nor se wuov, mbuo hiuv duqv taux nyanc singx hnaangx se mv zeiz nor guaih nyanc. Hnangv nor naaic nyanc singx hnaangx se oix zuqc hiuv duqv taux Ziouv Yesu daic weic mbuo, njoux mbuo, siouc kouv weic mbuo, zuqc nyaiv weic mbuo, mbuo cingx daaih nyanc mv douz hnaangx jangx taux Ziouv Yesu oc. Hnangv nor wuov, yie daux gaux oc. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh, meih longx haic. Meih siouc kouv diev mun nyungc-nyungc weic yie mbuo, mv zeiz weic meih ganh. Meih zoux nyei nyungc-nyungc, meih zoux weic yie mbuo, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo haih caux Tin-Hungh zoux horpc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu siouc kouv weic yie mbuo, yie mbuo cingx daaih hnangv naaiv duqv longx, maaih lamh hnamv dorngx, se yiem Ziouv Yesu daaih. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh, cingx daaih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec naaiv daaih siouc kouv weic yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yaac jangx taux Ziouv Yesu liepc mv donx hnaangx. Yie mbuo yaac oix yietc zungv juangc jienv nyanc mv donx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu hnamv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor wuov, mbuo mv bung cuotv ndaangc orqc. Dongh jiex liuz leiz wuov deix daaih zipv duqv singx hnaangx. Mv gaengh duqv jiex leiz wuov deix se mv gaengh maaih leiz daaih zipv singx hnaangx. Mv maaih norm kungx. Yiem deix lorqc wuov ninh mbuo zorqv nduov mingh. Nyei fienx. Hnangv nor naaic Tin-Hungh mbuox taux mv norm, mbuo maaih juangc jienv hopv naaiv se Ziouv Yesu nyei nziaamv. Mbuo baaux wuov, yie hnamv Yesu wuov. Hnangv nor mbuo baaux diuh Yie hnamv Yesu oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Laengz zingh, laengz zingh wuov, faam mbuo daaih mbenc naaiv. Meih mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv taux mv deix nyanc hopv biouv la'haaix, lai-maeng la'haaix naaiv weic haaix nyungc? Loz-hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo gaeng-zuangx longx, zuangx duqv ninh mbuo ziangh zoux liangx-ndeic, zoux duqv ga'naaiv longx nyei, duqv ginv longx nyei daauh torngx nyungc biouv wuov daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv gaeng-zuangx longx nyei daauh torngx. Mbuo ih jaax hnoi mbuo gorngv fongc horc nyaanh bun Tin-Hungh, 10 gouv yietc gouv, 10 gouv yietc gouv, daauh norm leiz-baaix, daauh norm leiz-baaix. Hnangv nor wuov, mbuo hiuv duqv mbuo zoux gong naaic, zoux hungh jaa gong fai maaic gong yiem company fai, ninh mbuo bun nyaanh hlaax mbuo, yietc hlaax nyieqc ninh mbuo bun nzunc nyaanh mbuo fai i nzunc, mbuo dorh daauh norm wuov leiz-baaix wuov daaih bun Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo yaac fih hnangv nyei jangx taux nyanc singx hnaangx yaac daauh norm leiz-baaix orqc. Fun gorngv bun Tin-Hungh zoux da'yietv hnangv nor, mv zeiz weic mbuo zoux da'yietv, Tin-Hungh zoux da'yietv. Hnangv nor mbuo cingx daaih haaix nyungc mbuo yaac oix zuqc bun Tin-Hungh ndaangc. Mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndaangc, liuz wuov deix cai mbuo nyei hnangv nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dauh dauh maaih buonv-sin wangc siangx daaih duqv taux naaiv singx dinc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se gorngv taux ndau wuov, zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv haaix nyungc wuov nyungc. Maiv mangc maah, gorngv mbuo haaix dauh zuangx naaiv fanh mbouh fai fu'nyomv. Naaiv maaih i nyungc mienh, maaih nyungc heuc fanh mbouh, maaih nyungc heuc fu'nyomv. Mbuo zuangx haaix nyungc? Mbuo zuangx fanh mbouh naaic mbuo mingh gaeqv duqv guaa fai? Mv duqv. Mbuo zuangx fanh mbouh daaih mingh gaeqv duqv fanh mbouh hnangv. Mbuo zuangx la'njoux biouv, mbuo daaih mingh gaeqv duqv la'njoux biouv hnangv. Mbuo mv haih mingh gaeqv duqv ndau wuov zuangx la'njoux biouv mingh duqv da'ndoih beuh la'haaix fai mv duqv. Hnangv nor naaic Ging-Sou nyei waac se gorngv taux zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Zien haic. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv naaiv zien haic, bun mbuo ndau wuov ih hnoi oix mangc Ging-Sou ndaauv nyei mv baac yaac saa lorngc saa lorngc mangc mingh. Mbuo longc mv deix Gaa^laa^tie Ging-Sou naaiv da'luoqc zaang da'cietv mingh taux da'ziepc yiemc naaiv mbuo, bun mbuo hiuv taux wuov zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou. Maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Da'betv yiemc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Da'juov, zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Da'ziepc, hnangv naaic haaix zanc maaih qangx oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Yietc biauv mienh wuov deix se dongh mbuo. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Meih bun yie mbuo dauh dauh aengx maaih orn-lorqc baengh orn nyei daaih taux meih nyei biauv yiem naaiv singx dinc naaiv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm yie mbuo yaac duqv yietc zungv daaih taux yie mbuo oix juangc jienv hoqc taux mv douc Ging-Sou. Yie mbuo yaac oix hoqc taux mingh taux tin deic douh nyei yietc biauv mienh nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh yie, bun yie haih bieqc hnyouv, bun yie haih gorngv duqv mengh. Tov Ziouv caux yie dongh yiem, yaac caux jiu-baang doic zungv dongh yiem norm ziangh hoc bun yie mbuo maaih baengh orn hnyouv, maaih orn-lorqc hnyouv, bun yie mbuo haih muangx duqv haiz Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, dorh ziec Tin-Hungh. Ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov, Ging-Sou hnangv nor gorngv ni. Ging-Sou gorngv, da'yietv, maiv dungx nduov ganh. Eix leiz se maiv dungx nduov ganh se gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, gorngv-baeqc nduov mienh naaic nor, fai zoux haaix nyungc naaic ei mbuo ganh hnyouv naaic, la'duqv zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv nyei nyungc wuov. Maaih ziex nyungc naaic mbuo ei mbuo ganh nyei zoux hnangv daav zoux eix fai zoux haaix nyungc naaic mbuo zoux wuov la'duqv Tin-Hungh a'hneiv nyei. Zien Tin-Hungh naaic ninh hiuv nzengc mbuo hnyouv nyei, mbuo hnyouv naaic maaih haaix nyungc. Maaih haaix nyungc mbuo zaangh haaix nyungc naaic yiem mbuo hnyouv naaic Tin-Hungh hiuv nzengc aqv. Mbuo mv dungx nduov oc, mv dungx nduov. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh oc. Hnangv nor naaic cingx daaih wuov, eix leiz yaac aengx gorngv taux gorngv mv dungx nduov ganh naaic, se eix leiz se wuov, mbuo zoux nyei jauv naaic la'duqv Tin-Hungh mv hiuv, la'duqv Tin-Hungh mv buatc, la'duqv Tin-Hungh, mbuo gorngv nyei waac la'duqv Tin-Hungh mv haiz. Mbuo oix zoux naaic mbuo daamv hlo nyei, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh mv maaih fai Tin-Hungh yaac mv buatc fai mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo haih bingx duqv mbueiz nyei fai, mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih mv ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Aeqv, liuz aeqv, Ging-Sou gorngv heuc mv dungx nduov ganh, yaac caux mv dungx, maiv dauh nduov duqv Tin-Hungh oc. Da'betv yiemc ninh gorngv, se gorngv meih sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Ni, gorngv ei mbuo ganh nyei hnyouv zuangx nor, njiec ndau naaic, mbuo zuangx daaih nor, mbuo siou daaih nor, bun mbuo ganh oix zuqc daic. Hnangv nor naaic, se gorngv taux mbuo zuangx nyei jauv. Gorngv taux mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo siou haaix nyungc, mbuo zuangx waaic fai mbuo daix mienh bungx douz fai mbuo nduov mienh zuqc kouv fai mbuo mingh gorngv-baeqc fai mbuo mingh mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv wuov, naaiv se mbuo zuangx. Mbuo zuangx njiec ndau naaic mbuo siou daaih. Hnangv naaic Tin-Hungh oix njaaux mbuo, Tin-Hungh oix zorc mbuo, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz se yiem mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh oix bun zingh nyeic mbuo fai, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo fai, yiem mbuo zoux nyei gong. Meih nyei gong naaic longx nyei fai? Meih nyei gong naaic Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Meih gorngv nyei waac naaic Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Meih nyei hnyouv naaic meih zaangh longx nyei, zong longx nyei waac fai? Daav longx nyei za'eix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc fai? Meih siou daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Zoux kuv sic, da'juov ninh gorngv zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengc. Zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou maaih camv haic. Loz-hnoi ninh mbuo zoux kuv sic nyei mienh, ninh mbuo zuqc siouc kouv, siouc kouv kouv nyei, mv baac nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix nyungc-nyungc bun ninh mbuo aengx haih duqv longx, duqv longx daaih gauh longx gauh camv loz nyei hnangv nor yaac maaih oc. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac heuc mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc zoux kuv sic oc. Zoux kuv sic tengx mbuo jiu-baang doic yietc biauv mienh wuov, benx yietc biauv mienh wuov deix ndaangc. Gorngv mbuo tengx deix yietc zungv orn-lorqc maaih orn-lorqc baengh orn, hnamv Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, mbuo aengx haih maaih qaqv aengx mingh taux ga'nyiec hnangv nor. Gorngv mbuo gu'nyuoz naaic mbuo hnangv mbuo loz-hnoi longc ndie doqc mbiauz nor, ndie-ndongc ndetv nyei butv ndin, butv ndie, wuov mv nzang mv nziepv nor, mbuo mv haih dorh Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh bun taux ga'nyiec aqv, weic zuqc mbuo gu'nyuoz naaic butv jienv wuon nyei. Hnangv nor, naaiv se zoux kuv sic se hnangv nor. Zoux kuv sic naaic oix zuqc mbuo, oix zuqc ndau wuov maaih hnyouv longx nyei, hnyouv zingx nyei, hnyouv ziepc zuoqv nyei bun doic. Liuz cingx daaih ndau wuov mbuo aengx haih maaih qaqv mingh taux ga'nyiec hnangv nor. Gorngv mbuo gu'nyuoz naaic mv maaih hnangv nor, mbuo yaac mv maaih qaqv mingh ga'nyiec oc. Hnangv nor ih hnoi yie mv deix Ging-Sou, Gaa^laa^tie Ging-Sou naaiv yie oix gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Liuz yie oix mingh ndau wuov, mingh taux ndau wuov Tin Deic Douh, mangc taux yietc buonc mienh fai yietc biauv mienh nyei maengc. Mbuo hiuv duqv taux Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh, Yaakopv nyei Tin-Hungh, mv deix buo dauh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv nyei Tin-Hungh. Mv baac yie oix dorh yietc dauh daaih gorngv, dorh yietc dauh daaih gorngv mangc gaax. Mv dauh naaiv, ninh mbuo fin-saeng yiem porv mengh Ging-Sou haiz ninh mbuo porv duqv mengh haic. Yie haiz liuz yie haiz gengh haaix zanc yaac an jienv nyei hnyouv. Haiz liuz haaix zanc yaac an jienv nyei hnyouv. Mbuo doqc Tin Deic Douh naaic mbuo doqc ziex nzuonx mi'aqv. Mv baac mbuo maiv hiuv duqv porv muonc nyei jauv. Mv dauh fin-saeng ninh, ndau wuov Bienh Fuqv Orn ninh gengh porv duqv longx nyei, bun mbuo hiuv taux Yaakopv, mbuo oix dorh Yaakopv nyei maengc daaih ndau wuov bun taan taux mbuo jiu-baang doic. Yie hiuv duqv mbuo hiuv nyei lorqc, mbuo haiz nyei lorqc, mbuo yaac muangx nyei. Mv baac ndau wuov mv dauh dauh muangx. Hnangv nor ndau wuov Ging-Sou naaic mbuo muangx liuz, mbuo aengx haih la'kuqv nyei. Muangx duqv deix waac naaic mbuo muangx nzunc aengx muangx nzunc aengx muangx nzunc yaac haih la'kuqv hnangv nor. Hnangv nor naaic ndau wuov yie ganh yaac la'kuqv. Nziex naaiv gorngv liuz yie aengx gauh jangx duqv deix fai? Hnangv nor ndau wuov yie oix daaih gorngv taux ndau wuov benx Tin Deic Douh Ging-Sou naaiv, mbuo mangc ninh, mbuo doqc jienv mingh taux norm dorngx nyei liuz, dangh mbuo mangc gaax ninh dongh wuov maaih yietc norm dorngx, maaih yietc norm dorngx benx longc jienv haic bun mbuo zuangx haaix nyungc siou duqv haaix nyungc wuov. Ih hnoi yie oix mingh lorz norm gorn-baengx, bun mbuo domh nzoih hoqc taux dongh wuov zuangx haaix nyungc siou duqv haaix nyungc wuov. Mbuo buatc mv dauh mienh naaiv, Yaakopv, ninh duqv zuangx, ninh duqv zuangx njiec ndau ninh aengx siou nzuonx. Hnangv nor naaic mbuo muangx jienv mingh nor, dangh maaih norm dorngx nor mbuo hiuv duqv longx aqv, mbuo zuangx haaix nyungc duqv haaix nyungc. Gorngv taux Yaakopv nyei maengc oc, Yaakopv nyei maengc ninh se benx waac mv nangc camv. Mbuo hiuv duqv Yaakopv naaic caux ndau wuov Esaau i muoz hnangv. Ninh mbuo maaih i muoz hnangv. I^sakc mbuo maaih i muoz. Fu'jueiv naaiv daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo yiem wuov gu'nyuoz ga'sie, Tin-Hungh laengz ziangx waac, laengz ziangx waac bun gorx, youz oix zuqc gunv gorx. Hnangv nor ndau wuov youz oix zuqc gunv gorx. Liuz ndau wuov yungz daqc, gan jienv ninh nyei gorx za'nqo cuotv. Yungz cuotv daaih ndau wuov i muoz domh nzoih hlo aqv. Domh mienh yaac gox aqv. Mbuo hiuv duqv Yaakopv naaic ninh se yietc dauh waac zoqc zoqc nor, yaac yiem biauv mv nangc mingh haaix ndau. Ninh maa naaic gauh hnamv. Liuz aeqv, Esaau aeqv, ninh jienh mingh saau lomc bun orv la'haaix, yaac bun duqv orv la'haaix daaih ndau wuov bun ninh nyei die nyanc. Ninh nyei die yaac aengx gauh hnamv deix. Mbuo haiz hnangv nor naaiv domh mienh mv nangc fih hnangv. Domh mienh nyei hnyouv yaac mv nangc fih hnangv. I hmuangv naaic, ih zanc mbuo i hmuangv hnyouv yaac mv nangc fih hnangv oc. Hnamv fu'jueiv, meih hnamv wuov dauh, yie hnamv wuov dauh, yietc laaic dauh hnamv. Hnangv nor naaic ndau wuov, naaiv se yie oix gorngv jienv mingh Ging-Sou camv nyei mv baac ndau wuov oix doqc yaac doqc zoqc nyei nyungc hnangv nor, benx mbuo zimh ninh nyei, ninh nyei gorn-ndoqv nyei jauv oc. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo jiez gorn hnangv nor, jiez gorn hnangv nor ndau wuov, I^sakc ninh gox aqv. Ninh m'zing yaac mbuov mi'aqv, mangc mv buatc jauv. Yiem wuov gen, yiem wuov coux hnangv. Mv baac ninh nyei dorn naaic mingh buonv orv daaih, zouv daaih, lungh donx naaic zouv kuv nyei bun ninh nyanc. Mbuo hiuv duqv loz-hnoi naaic, ndau wuov loz-hnoi nyei leiz naaic, gorx maaih sung gouv leiz. Haaix dauh zoux gorx maaih sung gouv leiz. Hiuv duqv Esaau zoux gorx, Esaau yaac maaih sung gouv leiz. Hiuv duqv buang waac, hiuv duqv domh mienh oix buang waac bun haaix dauh naaic, domh mienh gauh hnamv wuov dauh, gauh a'hneiv wuov dauh nor, domh mienh haih duqv buang waac nzengc gauh camv nor, buang waac bun wuov dorn-hlo lorqc. Domh mienh bun dorn-hlo. Zoux gau maaih hnoi nor, wuov I^sakc ninh haiz gox aqv, ninh oix nyanc donx hnaangx buonv orv daaih kuv nyei, heuc Esaau mingh buonv orv nor, ninh maa yaac yiem ga'hlen haiz mingh. Haiz mingh nor, haiz I^sakc laengz waac gorngv heuc Esaau mingh buonv orv daaih aqv, dorh nzuonx daaih zouv kuv nyei bun ninh nyanc liuz, ninh oix mv gaengh daic nyei ziangh hoc ninh oix buang nqa'haav laai nzunc waac bun Esaau. Hnangv nor Esaau ninh ziouc mingh aqv. Buonv orv aqv nor, mingh mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh maa ziouc gaanv jienv mingh mbuox Yaakopv. Mbuox Yaakopv, o, ninh haiz ninh die hnangv nor nor gorngv, heuc Yaakopv muangx maa nyei waac, maa hnangv nor nor daav za'eix bun nyungc wuov, daav za'eix bun ninh dorn nor, ninh dorn ziouc gorngv mbuox ninh maa, Maa, yie caux Esaau naaic mv fih hnangv. Yie naaic mv maaih biei oc. Esaau naaic cuotv biei suqv suqv wuov. Hnangv nor naaic wuov, ninh maa gorngv maiv benx nyungc. Da'faanh ninh die hluo zuqc fai hnangv nor nor, maaih haaix nyungc nor ninh maa laengz ndaam-dorng nyei aqv. Hnangv nor laengz ngaengc waac oc, laengz ndaam-dorng. Hnangv nor naaic nor, ninh maa ziouc heuc ninh dorn mingh huaav yungh laanh mingh zorqv yungh daaih. Wuov ninh maa ziouc zoux daaih, aengx mingh zorqv lui-houx dongh ninh siou jienv wuov, zuqv jienv hnangv Esaau nor, zorqv yungh ndopv la'haaix zuqv jienv suqv suqv wuov, aeqv, mingh taux mbenc daaih mingh taux heuc ninh die cuotv daaih nyanc oc. Ninh die ziouc heuc ninh die jiez sin daaih, ei jienv dongh ninh mbuox Esaau wuov, Yaakopv hnangv nor ei jienv gorngv-baeqc, caux ninh maa gorngv-baeqc daaih. Wuov nzunc hnoi aqv, ziouc heuc ninh die jiez sin daaih, ninh die ziouc bungx buoz heuc daaih fatv deix ninh hluo, Hluo, meih gengh zeiz nyei aqv? Ninh gorngv, Zeiz nyei lorqc. Hluo ninh sin za'gengh haiz biei suqv suqv wuov, daaih fatv deix ninh hnomv, hnomv yaac haiz domh zueih Esaau wuov nziaaux aqv, mv baac haiz biei suqv suqv hnangv, daaih hnangv Esaau nor nor. Naaic zorqv ngaengc waac naaic oc. Naaic yaac i nzunc liuz aqv, buang waac aqv, zeiz aqv, ninh dorn Esaau aqv. Buang liuz waac ziouc jangx kuv cuotv mingh hnangv ninh dorn-hlo Esaau aqv, mbenc ziangx mingh taux heuc aqv, ninh die daaih jiez sin, Yie zungv buang mi'aqv niaa, meih haaix dauh? Esaau gorngv, Yie se Esaau. O, hnangv nor ninh die daaih sin zinx daaih njuonv njuonv nyei oc. Kouv nyei. Naaiv se dongh wuov Esaau, wuov Yaakopv caux ninh nyei maa, wuov Le^mbe^kaa wuov, wuov gorngv-baeqc nyei jauv, nduov I^sakc, nduov I^sakc wuov buang waac duqv naaic. Jiex daaih wuov zungv, before naaic, Yaakopv zungv wuov nduov duqv wuov Esaau nyei wuov dopc siqv nyanc liuz, zungv duqv zoux gorx nyei sung gouv leiz mi'aqv nyungc. Hnangv nor mbuo buatc taux Yaakopv nyei maengc hnangv nor orqc. Yaakopv nyei maengc hnangv nor, wuov ninh jiez gorn ninh hnangv nor zuangx, ninh hnangv nor zuangx deix wuov gaeng-zuangx njiec taux bun taux ninh nyei die, ninh gorngv-baeqc nduov domh mienh. Naaiv se zuiz hlo haic nyei jauv nyungc wuov, gorngv-baeqc jauv mv daan nduov domh mienh, nduov haaix dauh yaac zeiz gorngv-baeqc naaic, wuov zoux jaav zorng-zengx lo haaix, wuov daav za'eix maaih wuov longc hiuang orqv nyei za'eix, longc mienv nyei za'eix wuov, mv nyungc naaiv benx wuov hoic mienh kouv haic, hoic mienh kouv haic. Liuz nor wuov nzunc hnoi I^sakc yaac duqv hnangv nor liuz, nqa'haav buang deix waac bun Esaau, mbuo hiuv duqv ninh mbuo i muoz naaic mv haih juangc, mv haih juangc dorngx aqv. Esaau yaac jiex jiex nyei houv jienv waac gorngv ninh zuov ninh die jiex seix mingh nor, ninh oix wuov hoic aqv, hoic ninh youz Yaakopv aqv. Hnangv nor naaic wuov ninh maa gorngv oix zuqc mingh aqv, mingh wuov Haalaan ninh nyei domh nauz wuov. Hnangv nor ninh mingh orqc. Ninh ziouc mingh aqv. Ninh mingh, ninh mingh wuov mingh taux wuov mi'aqv. Mingh gau mingh taux wuov mi'aqv. Mingh taux wuov mingh nor, mv gorngv muonc aqv oc. Mingh ndau wuov zaangc wuom la'haaix deix naaic ndau wuov yaac mv zuqc gorngv aqv. Gorngv taux mingh taux wuov mingh yiem yietc hlaax nyieqc, yiem yietc hlaax nyieqc liuz ndau wuov, ninh nyei wuov Saan gorngv, muangx nzengc ninh gorngv nyei waac. Taux mingh ninh gorngv nzengc, hnamv daaih nor ninh corc gorngv ninh yiem wuov ndomh jauv deix wuov Tin-Hungh daaih bouc mbeix bun ninh wuov, ninh yaac gorngv naaic, yaac gorngv taux ninh wuov caux Esaau nyei jauv, yaac gorngv taux ninh caux ninh nyei maa gorngv-baeqc nduov ninh die jauv. Hnamv daaih maaih ziex nyungc ninh gorngv-baeqc weic zuqc wuov mingh ninh lorz ninh domh nauz hiuv duqv ninh nyei maa nyei cien, ninh maa nyei gorx aqv. Ninh daaih bungx laangc gorngv aqv. Laa^mbaan yiem hlaax nyieqc jiex, Laa^mbaan gorngv, Meih caux yie yiem naaic, meih mv dungx laaic nduov maaih cien baeqc tengx yie zoux gong. Meih zoux gong yie oix koi gong-zinh meih. Meih longc mbu'ziex gunv gorngv. Wuov hnoi ninh ziouc mbuox Laa^mbaan, weic zuqc ninh oix Laasen, dongh ninh jiez gorn mingh taux wuov wuom-kuotv wuov, ninh mingh cie wuom bun Laasen nyei yungh hopv wuov, ninh mbuo dongh naaic ninh buatc liuz ninh daaih oix longc Laasen aqv. Yiem jienv yietc hlaax nyieqc naaic, hnamv daaih Laa^mbaan yaac hiuv duqv taux ninh nyei sieqv oix longc naaic Yaakopv. Aeqv, liuz nor, gorngv taux gong-zinh nyei jauv nor, ninh gorngv ninh mv longc haaix nyungc aqv. Ninh da'faanh wuov domh nauz bun Laasen ninh longc nor, ninh laengz tengx zoux gong 7 hnyangx, ninh ganh laengz aqv orqc, ninh ganh nqoi nzuih laengz aqv. Nzunc hnoi nor ninh laengz daaih nor ninh zoux gong oc, zoux gong nor zoux 7 hnyangx liuz ninh gorngv mbuox ninh nyei domh nauz Laa^mbaan, taux ziangh hoc aqv, heuc bun Laasen ninh longc aqv, zoux cing-jaa, zoux cing-jaa nor. Wuov nzunc hnoi wuov Laa^mbaan ziouc cingv kaeqv mienh la'haaix, kaeqv mienh la'haaix daaih mbenc cing-jaa yinh hlo nyei bun ninh nyanc liuz aeqv, naaic muonz ninh ziouc duqv caux ninh nyei auv bueix aqv. Liuz nor wuov Laa^mbaan dongh naaic aqv, Laa^mbaan ninh mbuo loz-hnoi naaic ninh mbuo bun nduqc norm m'zing hnangv, bun i norm m'zing cuotv naaiv orqc, buangv jienv hmien nyei zoux siang-mbuangz naaic. Mbuo ih jaax hnoi nor, bun hmien camv deix nyei orqc, mbuo hmien jangv nyei. Liuz aqv, wuov bun ninh naaiv mv bun Laasen, bun wuov Le^aa. Le^aa naaic mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv m'zing mv nangc njang, ziangh daaih yaac maiv nzueic orqc. Laasen naaiv ziangh duqv longx yaac nzueic. Hnangv nor, wuov Yaakopv gauh hnamv jiex se oix longc Laasen, mv baac bietv Laasen naaiv mingh duqv Le^aa. Nzunc hnoi nor bueix lungh njang aqv, buatc wuov nzien nqoi hmien naaiv buatc wuov Le^aa ba'laqc jiex jiex haic daaih mingh taux doix Laa^mbaan gorngv, Meih fungc hnangv naaic zoux? Yie oix longc Laasen, meih dorh wuov Le^aa daaih bun yie longc. Wuov ninh wuov Laa^mbaan hnangv haaix nor dau, mbuo hiuv duqv. Laa^mbaan ninh se yietc dauh, Yaakopv yietc dauh wuov guv guaix nyei mienh. Laa^mbaan yaac yietc dauh guv guaix nyei mienh. I dauh guv guaix nyei mienh ninh mbuo haih buangh zuqc jaax hnangv nor. Buangh zuqc jaax, meih laaic duqv, yie laaic duqv meih wuov gauh guai nyei fai? Gauh, meih zoux nyei eix leiz naaic, meih laaic yie, yie laaic meih wuov, meih laaic yie mv ndongc meih, yie laaic meih mv ndongc yie wuov. Hnangv nor naaic wuov, Laa^mbaan hnangv nor gorngv. Laa^mbaan gorngv, Yie mbuo naaiv deic-bung daaih wuov mv maaih leiz bungx sieqv faix ndaangc, oix zuqc bungx sieqv hlo. Hnangv nor wuov, gorngv meih oix longc Laasen nor, oix zuqc aengx tengx yie zoux gong 7 hnyangx. Yaakopv yaac laengz aqv, weic zuqc wuov ninh daaih oix longc Laasen hnangv. Aengx zoux 7 hnyangx benx 14 hnyangx. Zoux ziangx 14 hnyangx ninh aengx yiem wuov, aengx yiem wuov tengx Laa^mbaan goux ba'gi yungh, goux yungh lorh torh nyungc-nyungc saeng-kuv, goux ninh aengx maaih za'eix. Wuov nzunc hnoi ninh aengx daav za'eix daaih pienx ninh ong-daa wuov duqv camv haic. Gorngv mbuo gorngv muonc nor gengh gorngv camv haic. Meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Ih zanc yie oix lorz taux dongh ninh longc, oix longc Laasen mv baac duqv Le^aa wuov. Naaiv se dongh wuov, naaiv se Ging-Sou gorngv mbuo zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc wuov. Mbuo hiuv duqv Yaakopv ninh gorngv-baeqc daav za'eix nduov, mv baac ninh aengx, ninh nyei ong-daa aengx maaih gauh longx nyei za'eix aengx nduov ninh. Yiem 14 hnyangx bietv auv, ninh yaac za'gengh duqv longc i dauh auv, duqv longc i dauh auv, aengx duqv saeng-kuv la'haaix yiem jienv ninh benx mienh aqv. Ninh maaih fu'jueiv camv aqv. Yungz duqv Yosepv, duqv Yosepv daaih. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh buatc taux Laa^mbaan naaic zaangc zienh nyei mienh, zaangc miuc-fangx nyei mienh. Yaakopv naaic Tin-Hungh mangc jienv ninh nyei, maiv gunv ninh m'normh hoz, maiv gunv ninh mv ziepc zuoqv, mv baac Tin-Hungh mangc jienv ninh. Tin-Hungh mbuox ninh, oix zuqc nzuonx meih nyei muoz-doic wuov, oix zuqc nzuonx meih nyei deic-bung. Yaakopv ziouc nzuonx aqv, mbuox Laasen mbuo, mbuox Le^aa mbuo, meih nyei die mv douc daaih tiuv ziex nyungc a'leiz pienx yie gong-zinh ziex nzunc, 10 nzunc, pienx gong-zinh 10 nzunc. Ninh gengh mv hnangv loz wuov, ninh nyei wuov, Yaakopv nyei wuov, Laasen nyei gorx mbuo yaac ngopv gorngv Yaakopv naaic daaih yiem gau nduov nzengc ninh nyei die mbuo nyei jaa-dingh aqv, benx aqv. Yaakopv yaac haiz mv deix waac. Yaakopv hnangv nor, Tin-Hungh yaac mbuox Yaakopv oix zuqc cuotv aqv. Hnangv nor naaic Yaakopv mbuox ninh auv, ninh auv gorngv, hnangv nor daaih oix zuqc mingh aqv, yie mbuo daaih mingh aqv. Gorngv taux meih daaih maaih Tin-Hungh nyei nyungc waac hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Yaakopv ninh kouv yiem naaic kouv ndongc haaix lauh? 20 hnyangx orqc. 20 hnyangx, 20 hnyangx naaic nduov ninh gengh kouv nyei. Hnangv nor naaic dongh wuov ninh gorngv-baeqc nyei jauv wuov, ninh zuangx nyei jauv wuov, ninh oix zuqc mingh siou dongh ninh gorngv-baeqc wuov deix kouv wuov. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou nyei waac gorngv meih zuangx haaix nyungc zuqc siou duqv haaix nyungc wuov. Ninh aengx hnangv haaix nor, ninh aengx duqv i dauh auv longc jienv. Mbuo hnamv daaih longc i dauh auv njien-youh fai? Tin-Hungh bun ninh longc fai? Mv zeiz. Mbuo mv buatc Ging-Sou gorngv ninh, Yaakopv, Tin-Hungh heuc ninh longc i dauh auv oc. Naaic daaih benx ninh wuov oix longc Laasen, ninh domh nauz benx guv guaix daaih wuov hoic ninh. Hnangv nor duqv i dauh auv daaih longc jienv. Mbuo hiuv duqv ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Ninh nyei maengc ninh ziouc se wuov leih Tin-Hungh nyei norm qangx naaic. Ninh siouc kouv ndongc naaic, yiem naaic ninh domh nauz ndongc naaic zeix ninh naaic, ninh nzuonx, ninh nzuonx ninh yaac mv duqv njien-youh. Ninh ziouc se dongh ninh zuangx wuov deix ga'naaiv zuangx naaic ziouc se siou jienv yiem ninh nyei maengc, siou taux ninh lamh deix daic mingh taux, aengx nqa'haav aengx biaux mingh taux I^yipv wuov. Ninh gox daic nyei ziangh hoc ninh ziouc se wuov mv nangc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yaakopv nyei maengc hnangv nor. Ninh oix daic naaic ninh ziouc se nzauh heix Yosepv aengx haih jaauv siouh laaix bun ninh nyei fu'jueiv dorn-hlo mbuo deix. Mbuo hiuv duqv Yaakopv nyei maengc ninh yiem naaic biaux cuotv, Laasen yaac wuov, Laa^mbaan mingh japv ba'gi yungh biei, Laasen yaac tiux mingh nimc jienv ninh nyei die nyei miuc-mienv dorh jienv mingh. Hnangv nor naaic mingh gau, i buo hnoi jauv mi'aqv, Laa^mbaan mbuo aengx haiz fienx gorngv ninh, Yaakopv mbuo biaux mi'aqv, dorh jienv ninh hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv biaux mi'aqv. Aengx zunc zaaic, mbuo hiuv duqv fai zunc zaaic norm ziangh hoc naaic ninh mbuo aengx daaih wuov meih mv nyaangc yie mv nyaangc meih, maaih nzaeng nyei jauv yie wuov zoux hiuang hienv nyei sic aqv. Mv baac ninh, Laa^mbaan ninh mbenc jienv hnangv nor, buangh zuqc nor ninh oix zoux, zunc zaaic nor ninh oix hnangv nor zoux. Mv baac before wuov muonz Tin-Hungh bun mbeix bun Laa^mbaan, Laa^mbaan gamh nziex Tin-Hungh mingh taux mv haih hoic, mv haih hoic Yaakopv mbuo, mv haih hoic Yaakopv mbuo. Liuz aeqv, wuov, wuov nzunc hnoi nor caux Yaakopv gorngv horpc, yie mbuo gorngv horpc. Gorngv horpc mingh hnangv nor, Yaakopv norm ziangh hoc naaic wuov nqa'haav Laa^mbaan zunc jienv kuotv daaih wuov ndaangc Esaau wuov bung, yaac wuov, oix dorh jienv 400 dauh baeng daaih, 400 dauh mienh daaih. Ninh mv hiuv duqv naaic daaih longx fai daaih ciouv. Norm ziangh hoc naaic ninh wuov hnangv mbuo loc, mbuo mienh lorqc gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv wuov, nqa'haav nqaang yaac maaih nda'maauh zunc jienv daaih aqv. Wuov ndaangc yaac maaih domh naang muangx jienv za'baengx aqv. Daaih wuov mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux orqc. Norm ziangh hoc ninh se mv gaengh bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh se oix daav za'eix, oix hnangv naaiv nyei mbuox ninh nyei bou, ninh nyei nouh gauv la'haaix dorh zingh nyeic mingh bun Esaau, gorngv longx bun Esaau, nunz Esaau hnyouv, bun Esaau guangc ninh nyei zuiz, bun Esaau aengx haih caux ninh zoux longx. Ninh daav za'eix, ninh mv haiz ninh nduov wuov lorz Tin-Hungh. Ninh ziouc se nduov wuov mv gaengh goiv hnyouv daav deix za'eix orqc. Aeqv, zoux gau muonz ninh bun ninh nyei mienh mingh ndaangc nzengc mingh ninh ganh bueix wuov. Ninh ganh bueix wuov nor, nduov wuov Ziouv Yesu njiec daaih caux ninh borngz jaax lungh a'njang. Mbuo hiuv duqv Yaakopv goiv hnyouv wuov se yiem Ziouv Yesu caux ninh borngz jaax wuov norm qangx wuov. Taux naaic borngz ninh yaac henv nyei orqc, borngz, Yesu borngz ninh mv hingh. Borngz gau lungh a'njang nor, Ziouv Yesu muangx daaih mv siau nor, zorqv ninh camv zuih mbung wuotv piatv mingh wuov, wuotv piatv mingh ninh yiem naaic ninh goiv hnyouv aqv. Goiv hnyouv daaih ninh duqv buatc Tin-Hungh, ninh duqv buatc Tin-Hungh hmien doix hmien, ninh gengh wuov zieqv duqv Tin-Hungh aqv, zieqv duqv maaih Tin-Hungh aqv. Before naaic mbuo buatc ninh daux gaux yietc nzunc i nzunc hnangv yiem naaic ninh leih ninh die maa mingh caux Laa^mbaan yiem naaic, mbuo buatc ninh gamh nziex nyei ziangh hoc wuov qangx wuov daux gaux hnangv. Cuotv liuz naaic ninh mv daux gaux, ninh mv lorz Tin-Hungh, ninh mv gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo buatc Yaakopv nyei maengc hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei fai ninh hiuv duqv zieqv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh zien ninh nzuonx mingh, ninh oix zuqc siou ninh nyei gaeng-zuangx, dongh ninh zuangx nyei jauv naaic mv haih duqv njien-youh. Ninh maaih i dauh auv, maaih fu'jueiv camv, ninh mv maaih baengh orn. Ninh hnoi-hnoi oix zuqc nzauh jienv yiem. Ninh nyei auv daic mi'aqv. Yaakopv weic ninh gorngv-baeqc liuz ninh biaux, ninh yaac mv duqv buatc ninh maa, ninh maa yaac mv duqv buatc ninh dorn, daic mi'aqv. Hnangv nor ninh maa, ninh dorn nzuonx mingh naaic, ninh mbuo nzuonx mingh caux Esaau zoux horpc. Zoux horpc yaac nduov wuov, ninh maaih hmuangv doic, ninh maaih fu'jueiv camv, ninh yaac mv maaih baengh orn. Ninh nyei fu'jueiv yaac nduov wuov nzorng ninh nyei youz, nduov wuov, Yosepv mbuo hnangv nor. Nduov wuov, Yaakopv nyei maengc se hnangv nor. Ninh mv bungx hnyouv, ninh mv bungx hnyouv Tin-Hungh wuov dauh wuov. Ninh maaih guaix hnangv nor naaic, ninh cingx daaih nduov wuov, mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh laengz mi'aqv. Ninh yiem gu'nyuoz ga'sie wuov, Tin-Hungh zungv laengz ziangx waac aqv. Meih duqv fuqv, meih oix zuqc gunv meih nyei gorx, meih gorx mbuo mbuoqc meih, muangx meih. Mv baac ninh mv zuov, ninh mv zuov, ninh nduov wuov douh minc zinh, douh minc zinh oix duqv longx, douh minc zinh nyei jauv nyei mienh hnangv nor, zuangx haaix nyungc duqv haaix nyungc. Gorngv mbuo zuangx longx nyei, mbuo siou yaac duqv longx nyei. Hnangv nor mbuo oix gorngv taux naaic, mbuo aengx gorngv borqv deix dien mingh nduov wuov, gorngv taux nduov wuov, duqv longx, mbuo buatc duqv longx se Yosepv. Duqv longx se Yosepv. Yosepv ninh za'gengh kouv, ninh za'gengh muoz-doic, ninh gorngv waac zien muoz-doic yaac mv muangx. Mbuo hiuv duqv nduov wuov, Yaakopv yaac hnamv Yosepv. Naaiv se, naaiv Ging-Sou mv maaih oc. Mv deix naaiv yie mingh mv gaengh taux Yosepv wuov. Ging-Sou naaiv mingh taux nduov wuov Yaakopv, mingh taux nduov wuov Yaakopv da'nqaang taux mingh buangh taux Esaau zoux horpc nyei jauv wuov hnangv. Liuz aqv, liuz nduov wuov, mbuo gorngv taux zuangx haaix nyungc siou duqv haaix nyungc. Gorngv mbuo zuangx Singx Lingh nyei biouv, mbuo siou duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv mbuo zuangx zuiz nyei biouv, siou daaih ziouc daic aqv. Hnangv nor, naaiv se gorngv taux nduov wuov mv buonc mienh nyei nduov wuov story, Yaakopv mbuo. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv Ging-Sou, Tin-Hungh yaac yiem ninh taux Apc^laa^ham laengz liuz waac ninh yaac mv guangc Yaakopv. Maiv gunv Yaakopv yaac benx Yaakopv nyei Tin-Hungh, ninh yaac haaix zanc yaac goux jienv Yaakopv, ninh yaac ceix fuqv bun Yaakopv nyei. Mv baac mbuo buatc Yaakopv siouc kouv ndongc haaix. Ninh za'gengh kouv haic. Nduov wuov, gorngv taux borqv mingh, borqv mingh taux nduov wuov Tin Deic Douh nduov wuov, yiem, gorngv taux setv mueiz se yiem Yosepv, mv baac yie mv mborqv njiec oc. Mv mborqv njiec, mv baac yie hiuv duqv, yie jangx duqv dongh wuov maaih longc jienv nyei dorngx wuov oix gorngv bun taux mbuo ih ndorm, bun mbuo taux mbuo yietc zungv hiuv taux mbuo zuangx haaix nyungc siou duqv haaix nyungc wuov, oix buatc hnangv nor. Yaakopv nyei maengc se hnangv nor, setv mueiz, setv mueiz ninh se, ninh gox mi'aqv. Ninh nduov wuov ninh auv ndortv nzengc mi'aqv. Ninh maaih nduov wuov Yosepv dongh ninh hnamv wuov. Liuz nor, Yosepv yaac nduov wuov mbeix buatc, mbeix buatc ninh mbiauh zeiv jiez sin haaix wuov, mingh gorngv mbuox ninh gorx mbuo, ninh gorx mbuo nzorng gauh mv fungc aqv. Yaakopv yaac gauh hnamv Yosepv, yaac lunh lui lungh mueiz ndaauv nyei bun Yosepv zuqv. Yosepv maaih hnoi nor, nduov wuov ninh gorx mbuo mingh goux yungh la'haaix, yiem wuov yungh ciangv go nyei, heuc ninh dorn mingh mangc gaax ninh gorx mbuo. Mingh gau nduov wuov, ninh mbuo daaih za'naaic nduov wuov zorqv ninh caa jienv, caa jienv gorngv daix aqv, daix guangc nduov wuov wuom-kuotv nqaai aqv. Mv baac nduov wuov Yu^ndaa mbuo yaac nduov wuov Yu^ndaa naaic ninh hnyouv longx nyei oc. Ninh siex cuotv, siex cuotv Yosepv, zorqv cuotv daaih nduov wuov ninh gorngv, Mingh maaic bun, maaic bun saeng-eix mienh naaic gauh, gauh nduov wuov gauh longx, aengx nyaanh aengx duqv. Hnangv nor naaic mbuo daix ninh guangc baeqc daic hnangv. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo za'gengh haiz horpc nyei oc. Bun saeng-eix mienh, maaic bun saeng-eix mienh, saeng-eix mienh aengx mingh maaic bun I^yipv Mienh oc. Mbuo buatc Yosepv nyei maengc, ninh se jiez gorn kouv nyei, hnangv Yesu nor, kouv nyei. Ninh mingh taux wuov mingh yaac aengx caux wuov dauh bouh diuv nyei jien, nduov wuov, bouh diuv nyei fai bouh njuov nyei jien, daaih nduov wuov tengx Faalo Hungh bouh, bouh a'ngunc diuv nyei jien. Liuz aqv, yiem wuov nor yaac aengx buangh zuqc nzunc nduov wuov hniev haic oix zuqc bieqc loh. Mbuo hiuv duqv dauh jien nyei auv yaac guaih mueic jieqv Yosepv daaih mingh heuc Yosepv hienx ninh, mv baac Yosepv biaux, ninh guaih baeng Yosepv yietc lui ndutv daaih yiem wuov gin, zoux zorng-zengx gorngv Yosepv mingh caa ninh, ninh ciev wuov deix lui, hoic Yosepv oix zuqc bieqc loh. Bieqc jienv loh nor, mbuo hiuv duqv fai ผลสุดท้าย wuov ninh yaac longx nyei, yie wuov nor yaac se zoux goux loh la'haaix, yie wuov mangc zuiz-mienh la'haaix. Mv baac ninh maaih hnoi nor, Faalo Hungh mbeix buatc wuov, ninh mbeix buatc nyei jauv naaic, mv maaih haaix dauh haih, mv maaih haaix dauh porv mbeix nor, heuc Yosepv mingh tengx porv mbeix. Maaih dauh wuov bouh njuov nyei mienh, bouh diuv nyei mienh mbeix nyei mbeix yie wuov loh wuov, tengx ninh mbuo tengx deix i dauh porv mbeix nyei jauv nor, za'gau maaih dauh nor jangx taux Yosepv, jangx taux Yosepv se mbuo buatc jangx taux Yosepv. O, mbuox Faalo Hungh maaih dauh Hipv^lu Mienh nor haih porv mbeix, ninh mbuo mingh heuc daaih porv mbeix. Nqa'haav Tin-Hungh bun ninh zoux hlo, zoux zungx yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh yaac haih njoux duqv ninh nyei domh mienh wuov muoz-doic la'haaix. Mbuo buatc taux Yosepv, ninh mbuo porv Ging-Sou mienh, ninh mbuo porv taux gorngv Yosepv daaih hnangv Yesu nor, mv zoux dorngc haaix dauh. Yesu mv zoux dorngc haaix dauh, oix zuqc ding ziepc nzaangc jaax siouc kouv. Yosepv yaac fih hnangv nyei, mv zoux dorngc haaix dauh muoz-doic, mv baac hoic, zuqc muoz-doic maaic ninh, hoic ninh, aengx mingh taux naaic aengx bieqc loh. Nzunc hnoi Tin-Hungh bou ninh faaux oc. Tin-Hungh bou ninh faaux daaih gunv I^yipv Deic-Bung. Ninh aengx duqv njoux ninh domh mienh, ninh nyei muoz-doic ngorc hnaangx mv daic, aengx mingh caux ninh yiem. Hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv zuangx haaix nyungc duqv haaix nyungc, siou haaix nyungc, mbuo ziouc siou duqv wuov nyungc. Leiz se hnangv nor gorngv mbuo zuangx zuiz, haaz zuiz nyei nyim hnangv Yaakopv nor, ninh oix zuqc siou, ninh oix zuqc kouv. Yosepv naaic, ndau wuov Yaakopv naaic ninh nzauh taux ninh jiex taux I^yipv mingh ndau wuov guei seix wuov, ninh mv duqv njien-youh, yiem mv biauv yaac mv duqv njien-youh weic zuqc Yosepv maaic mi'aqv. Mv baac ninh fu'jueiv gorngv ga'naaiv ngaatc daic mi'aqv. Hnangv nor naaic ninh nzauh mv haih nzauh zungv mv dorng, yietc kang jiex yietc kang. Hnangv nor aengx taux ngorc hnaangx, aengx mv duqv hnaangx nyanc, aengx nzauh. Aengx mingh taux ninh aengx zorqv ninh nyei dorn mbuo, Mben^yaa^min mbuo ndau wuov, wuonx njiouv huaav, zorqv ninh, haaix dauh dorn mbuo wuonx njiouv huaav oix nzuonx daaih heuc ninh die mingh dorh ninh dorn-faix dorn-laai dauh, ninh daaih youh laai mingh wuov. Yiem naaic zoux bun ninh nyei die kouv gau, Yaakopv naaic hnangv nor nzauh. Ninh gorngv ninh mv muangx wuov deix fu'jueiv hnangv nor nduov ninh nyei fu'jueiv daic gau, ninh hoic ninh ong-nqongh baeqc nzauh gau oix daic aqv. Hnangv nor Yaakopv kouv hnangv nor oc. Yaakopv nyei maengc weic zuqc ninh zuangx mv benx nyei nyim, ninh oix zuqc siou ninh nyei nyim, siou ninh ga'naaiv zuangx. Hnangv nor naaic mbuo zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv haaix nyungc. Eix leiz se hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Yosepv, kungx Yosepv, mbuo buatc Yosepv hnangv Yesu nor. Yesu yaac zuqc mienh maaic ninh duqv 30 norm zinh dorn. Yosepv yaac zuqc ninh gorx mbuo maaic mingh duqv luoqc lungz nyaanh ni. Hnangv nor naaic maaih i dauh mienh, Yesu yaac maaih i dauh mienh caux jienv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Maaih dauh yaac wuov taaih ninh nyei, meih duqv taux gu'nguaaic tin-dorngh duqv kuh yiem, meih aengx jangx taux, jangx yie oc. Yesu gorngv meih caux ninh dauh mienh haih duqv caux ninh yiem tin-dorngh. Yosepv yaac fih hnangv nyei, maaih mv deix i dauh tengx Faalo Hungh bouh a'ngunc diuv, bouh njuov mienh, yaac maaih dauh wuov jangx taux Yosepv nyei mbeix, jangx taux Yosepv nyei mbeix, mingh tengx, heuc Faalo Hungh mingh heuc cuotv daaih tengx porv mbeix. Ninh yaac duqv, aengx duqv weih พลัง maah, daaih hnangv Ziouv Yesu nor, aengx พลัง daaih ndau wuov aengx haih duqv njoux I^yipv Mienh, njoux ndau wuov ninh nyei muoz-doic laaix aengx mv zuqc ngorc hnaangx daic. Naaiv se eix leiz se beiv taux hnangv nor oc. Ging-Sou ih ndorm mbuo Ging-Sou mbuo hiuv duqv taux zuangx haaix nyungc siou duqv haaix nyungc. Naaiv se ninh nyei eix leiz se hnangv nor. Yie mborqv camv nyei bun mbuo, yie gorngv nyei waac yie za'naaiv gorngv hnangv, yie mv doqc wuov Ging-Sou mingh oc. Benx gorngv doqc nor ba'laqc ba'laqc ndaauv haic. Hnangv nor wuov, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi duqv hoqc taux zuangx nyei jauv, zuangx nyei eix leiz, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux hnangv mbuo ih jaax hnoi aengx gorngv setv mueiz taux mbuo ih jaax hnoi Ziouv Yesu nyei leiz. Ziouv Yesu ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo duqv njoux, mbuo duqv njoux, ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu naaic ninh aengx bun mbuo ginv oc. Ziouv Yesu naaic ninh aengx bun mbuo ginv. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh taux naaiv mbuo bun mbuo ginv, meih oix zoux longx fai? Meih oix zoux longx duqv ninh daaih da'nyeic nzunc naaic meih mingh deic nyuoqc aqv. Gorngv meih, o, meih zoux waaic, oix zoux waaic fai? Zoux waaic nor taux Ziouv Yesu daaih naaic ninh daaih hungx heuc meih mingh deic nyuoqc wuov bung. Mv baac gorngv meih zoux longx mingh wuov bung, mbuo buatc nyei fai? Ninh mbuo zoux daaih yiem wuov Facebook, mbuo buatc ninh mbuo zuqv jienv lui-houx baeqc. Maaih dauh nor, yiem huaav domh nzox kuotv wuov bung wuov, domh mbietc wuov bung wuov. Gorngv mbuo zoux mv benx nor, mbuo daaih mingh m'bung aqv. Gorngv mbuo zoux longx wuov dauh, mbuo daaih maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zipv mbuo aqv. Hnangv nor, Ziouv Yesu ninh sueih mbuo ginv oc, norm ziangh hoc weic zuqc naaiv baamh gen maaih i diuh jauv. Maaih diuh mingh tin-dorngh, maaih diuh mingh deic nyuoqc. Hnangv nor naaic mbuo ginv, mbuo jangx taux baav qan, ninh gorngv taux wuov, mbuo ih zanc sienx Yesu naaiv se hnangv mbuo longc credit card nor. Mbuo hiuv duqv mienh lunx mienh longc credit card naaic, ninh mbuo longc taux ninh mbuo jaauv mv dongz ninh mbuo zaeqv, ninh mbuo nyiemv, ninh mbuo maiv nyaanh jaauv. Ninh mbuo mingh bun janx corc liuz, ninh mbuo dorh jienv ga'naaiv nzuonx aqv. Oix longc haaix nyungc ndaaih haaix jaaix bun janx corc liuz, ninh mbuo dorh jienv duqv ga'naaiv dorh jienv nzuonx aqv. Bungx heh duqv gau. Mv baac dinh hnoi mbiuh taux nor, ziex cin nyei, mv baac heuc meih jaav diqv dien hnangv. Mv baac meih yietc liuz qiemx jienv ninh zaeqv, maiv naaic duqv sung. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh hnangv nor weic oix maaiz biauv naaic, ninh mbuo lauh lorqc, 18 20 hnyangx, mv baac deix mienh nyiemv, nyiemv jienv call telephone ceix gorngv ninh mbuo gaav credit nyei card daaih maaiz biauv. Ih zanc jaauv taux haaix zanc yaac daaih duqv deix zaeqv daaih yiem jienv wuov nyei, haih sung. Hnangv nor, ih zanc mbuo longc credit card naaiv daaih hnangv Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo. Credit card ninh yaac bungx nqoi mbuo, zuqc binc mbuo gaav. Ninh mv kaeqv mbuo, ninh baan duqv mbuo gaav hnangv. Hnangv nor naaic, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei oc, ninh mbuox mbuo mi'aqv, gan ninh wuov deix daaih mingh tin-dorngh, gan zuiz wuov deix daaih mingh deic nyuoqc. Mbuo daaih mv haih biaux aqv. I diuh jauv naaic, mbuo daaih mingh duqv diuh hnangv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuangx haaix nyungc duqv haaix nyungc wuov oc. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih longx haic. Meih dongh njoux yie mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv duqv zien jiex se dongh meih, cuotv liuz meih mv maaih ga'zien naaiv. Meih gorngv nyei waac, meih yaac mv goiv yienc, yietc liuz yiem. Gorngv yie mbuo muangx meih, yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo ei meih, yie mbuo maaih baengh orn nyei yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv yie mbuo mv muangx meih, yie mbuo mv ei meih, yie mbuo sienx beih hnangv, yie mbuo hnyouv maaih hiuang orqv wuov dauh gunv yie mbuo, yie mbuo zungv oix zuqc gan hiuang orqv wuov dauh. Ih hnoi tov Tin-Hungh bun yie mbuo bieqc hnyouv deix Ging-Sou, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, yaac gan longx Tin-Hungh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Bun yie mbuo hnoi-hnoi nitv fatv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Bun yie mbuo hnoi-hnoi yaac haih duqv hingh nyungc-nyungc weic Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.